I bhfad rómhór. Ag spaisteoireacht, bégan dom éirí as. Arís agus arís eile. Cur le chéile, ag córdach, de réir cosúlachta. Tá pian ina bholg. Ag macalú, macalú, macalú. Cur sé a bhíle malacht ar. Ar ag leat. Go n-éirí an tálaat. Snas a chur ar rud. Ragar na. Ag scuba. Ní na gréthe. An lámh an óachtar. Ag dranaracht. Gan é an stró. Tá sí an lán di féin.